Пуксьылам телевизор дорӧ. Висьталан торйыс, всё-таки телевидениеӧн менӧ петкӧдлӧм йылысь. Первой медводдза снимайтліс менӧ Пивкин 1993-ӧд воын. Сэсся унаысь снимайтіс «Играй, гармонь», кыкысь кымын, так эз петкӧдлы нійӧ. А витӧд восянь тайӧ заводитісны, «Юрган» первой локтіс, вель уна разнӧй кадъясӧ воліс татчӧ. Вель уна сёрнибасьт менсьым снимайтіс сійӧ. Гашкӧ, 60 сійӧ, даже матӧ 70. Бура унаӧс петкӧдлісны телевизор пыр. Миян йӧзын бура унаӧс петкӧдлісны, витысь, гашкӧ. Воча кывйын. «Культура» канал ленинградскӧй воліс, снимайтіс ме йылысь. Шведъяс снимайтісны. «Играй, гармонь», пӧ висьталӧны. И сы мыйта телевидениеад менӧ петкӧдлісны, мый менам юрӧй звезданитчис. Лои дзоляник звёздочка. Ӧтик асылӧ пукала ӧшинь улын, сэні выйым менам пызан, скамейка. Ӧшӧдчӧмӧн пукала сэні, видзӧда ывла вылас, любуйтча асъя мичлуннас. Школаӧ мунӧны туй кузя девочкаяс, мальчикъяс. А горуас олӧ ӧтик нывка и тоже кайӧ школаӧ. Школаӧ кайӧ. Ме вылӧ видзӧдіс зэв сюся. Кино Вась! Мися, мый? Ме тэнӧ аддзылі. Мися, телевизор пыр. Эг, магазинысь. Менам сэтшӧм юрӧй звезданитчис, телевидениеад петкӧдлісны да. Мый менӧ толькӧ позьӧ аддзыны телевизор пыр, а водзӧ уже некысь. Вот татшӧм дженьыдик вӧвлӧмтор ме тіянлы висьталі. Аски, ас водзас паськӧм дорын кутшӧмкӧ вӧвлӧмтор мӧвпышта да висьтала на. А став бурсӧ. Бур вой, бур рыт. Став бурсӧ.